Ӟечбуресь! Эфирын иворъёсын адӟытонмы. Студиын Светлана Белых. Нырысь вакчияк валтӥсез сярысь. Гырон-кизён ужъёсты мытыны Дэбес ёросын техникаен шуг-секытъёс луыны кулэ ӧвӧл. Сюлмаськонъёс мукетыз бордын: кидыс тырмыт ӧвӧл, эстӥськонлы дунъёс будо. Гуртъёсысь егитъёс ӧнер басьтыса берен берытскыны уг дырто. Югдурез умоятон вылысь агрокластер кылдытон сярысь кенешон мынӥз Ижкарысь гурт удысъя академиын. Ижкарын тужгес усто нылпи садъёсты быръизы. Со понна анай-атайёс пӧлын СМС пыр куара сётон радъямын вал. Соя 102 номеро нылпи садлэн рейтингез шӧдскымон вылӥе ӝутскиз. Балезино каргуртын 38 юртъёс ву улэ шедизы. Отысь 270 улӥсьёсты, соос пӧлын 37 нылпиос, Балезиноысь одӥг номеро шоръёзо школае огдырлы интыяны малпало вал. Но калык пумит луиз: коркаоссазы ву пыремын ӧвӧл. Спасательёс доры Школьный, Дружба, Ясной Поляна, Складская урамъёсын но Складской пролкаын улӥсьёслэсь вазиськон туннэ 8 часын ӵукна вуиз. Чупчи шур чутрак 40 сантиметрлы ӝутӥськем. Али коркаос котырысь вулэн мурдалаез 20 сантиметр, ивортэ МЧС-лэн пресс-службаез. Шуэрес учыр интые келямын Балезиноысь аварийно-спасательной ёзэсъёс, озьы ик Россиысь МЧС-лэн Удмурт Элькунъя валтӥсь управлениезлэн аэромобильной группировкаезлэн эшелонэз. Спасательёс одӥг но ӝыны иськеме кӧльыё луэн мешокъёсын чыпет лэсьтӥзы. Валтӥсь управленилэн шугъяськон югдуръёсын кивалтонъя центраз оперативной штаб ужа. Ву тудӟонэн герӟаськем югдурез умоятыны юрттоз оло куазь. Яркыт шунды, сайкыт инбам, шуныт тӧл. Сыӵе куазь вите шаерам улӥсьёсты матысь нуналъёсы. Термометрлэн пусэз шӧдскымон вылӥе ӝутӥськоз, 20 градус возьматоз. Синоптикъёслэн ивортэмзыя, Удмуртия антициклонэ пыре, соин куазь ӵуказе ини шунытскоз, пельымъёс сайкымытскозы. Оштолэзьлэн шораз таӵе пӧсь туж шер луэ. Берлозэ сыӵе шунытъёс 43 ар талэсь азьло пусъемын. Бакча ужъёсты быдэстыны усто вакыт, но шундыё куазь арнянуналэ ӝыт сӧриськоз ини, нош пельымо кариськоз, нош ик зорылоз. Будэтэм, утялтэм дуныз 6 манет котыр, нош басьто 5 манетэн. Вераськон мынэ картовка сярысь. Гуртоос Вавож ёросысь луч возёсын тыршисьёс дунъёслы луыса туэ картошка ӧжыт мертыны малпало. Мимала сӥзьыл 2,5 тонна картовка утялтӥзы. Ӝынызлэсь ятырзэ вузаны, табыш поттыны малпало вал. Ӧз пӧрмы. 5 манетэн басьтӥсьёс вань, но со будэтэм, утялтэм дунэз но уг ворса. Кӧт ӝож, шуо гуртоос, вузкаронниослэн табышсы 300 процент котыр луэ. Нош гуртоос ужазы кутэм коньдонзэс но берыктыны уг быгато. Шуг, конечно. Кутскимы ведь 7 манет но 50 копейкаысен, вуимы ини 5 манетэ вузаськомы. Кӧня тани изъян луэ. Каждый ар где-то 8 март котырын быдтӥськом тани, а туэ милям тани та дырозь кыстӥське ини. Луч возёсын туэ картовка мерттоно музъемзэс кулэстозы. Мимала 80 гектар вылын мерттӥзы ке, тулыс 70 гектармозы гинэ картовка кидысэз согозы. Ог 10 нунал ортчыса гуртоос гырон-кизён ужъёсты мытозы. Дэбес ёросын техникаен шуг-секытъёс луыны кулэ ӧвӧл. Сюлмаськонъёс мукетыз бордын. Кылем гужем зоро куазь 17 миллион манет тыр ыштонъёс вайиз. Ватсасько на мукетъёсыз: кидыс тырмыт ӧвӧл, эстӥськонлы дунъёс будо. Азьланьтоз Анастасия Тутаева. Куазь возьмаса уз улы, шуо Дэбес ёросысь Калинин нимо возёсысь механизаторъёс. Соос али туж чырмыт техниказэс тулыс кизён ужъёслы дасяло. Муос шуназы, куасьмизы ке, эшшо но пӧсь вакыт вуоз. Бен двигатель пяскы но, вести показывает. Тани посевной дасясько али. Катокъёсты, там балансиръёсты переберу, вошало, тесты. Можно свободно ни, ужаны мар-а шуо. Автопарксэс тупатъяны механизаторъёслы туэ трослы капчигес. Пичи гаражзэс кылем гужем вӧл-вӧл паськытатӥзы. Табере липет улын уногес машина-тракторъёсты но тумыса нуллон агрегатэз тупатыны луэ. Техниказы нош сокем выль ӧвӧл ни, 60 процентэз вужмемын. Быгатэмзыя выльдыны тыршо. Тани туэ но выль комбайн но кизён агрегат басьтӥзы. Техосмотр ми ортчытӥм ни, ортчытӥм. Уродэ мар ортче юн, шуом. Техникаез али прицепнойзэ быдтӥськом ни, лэсьтӥськом каллен, но малпасько, потыны дам дась луоз, дась луоз. Ӝынэз лэсьтэмын ни, кылем арын усыос мар дасямын ни. Тани прицепнойёссэ лэсьтыса быдтӥм ке, дам сыӵе бадӟым проблемаос ӧвӧл. Но шуг-секытъёс азьланяз луыны быгатозы. Солы янгыш кылем арын зоро гужем но сӥзьыл. 1500 гектар музъемъёсты ю-тысь утялтыны ӧм быгатэ, и 130 гектар етӥнмы кылиз луд вылэ. И отын ми ыштэт ыштӥмы 17 миллион манет. Озьы юос киземын только 50 процент планлы. Гыремын музъеммы 46 процент гинэ. И вот соин ик, соин но милям ыштэтъёсмы туж тросэсь луизы. Нюр куазьлы луыса Дэбесъёс кадь шуге-леке сюремын тросэз уйпал ёросъёс. Кидыс тырмыт ӧвӧл. Басьтыны нимысьтыз коньдон висъяно луэ. Муос но туж зол лёгамын, укыр трос уксё эстӥськонлы быроз. Нош солэн дуныз нуналлы быдэ йылэ. И соин ик милям сыӵе куриськонмы вань, кин шедиз сыӵе секыт учыре, поддержка бадӟымгес луыны кулэ вылэм, либо комбикормлы, либо топливолы возмещение луыны кулэ вылэм. А со вань северный районъёс сыӵе шуг-секытэ усизы. Трос ыштонъёс вал ке но, ёросъёсын шим учыр ӧз ялылэ, соин ик туннэлы бюджетысь меша коньдон висъяны уг луы. Али элькун кивалтэсын юрттэт сётыны но кылдэм югдурез тупатыны мукет амалъёс утчало. Светлана Добрякова, Анастасия Тутаева, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал. Элькунысь агропромогъетын егит ӧнерчиослы кулэяськон югдур но соосты гуртэ кыскон сярысь вераськон мынӥз туннэ Ижкарысь гурт удысъя академиын. Вылӥ дышетсконние люкаськылӥз Удмуртиысь гурт возёсъя но сиён-юонъя министерстволэн кадръёсын ужанъя кенешез. Ужрад научно-практической конференция выллем ортчиз. Солэн ужаз пыриськизы гурт удысъя министерствоысь, ёросъёсысь гурт удысъя управлениосысь ӧнерчиос, тодосчиос, гурт удысъя академиез йылпумъясьёс. Конференцие вуылӥз Юргис Алексеев. Кирилл Константинов туэ Ижкарысь гурт удысъя академиысь бакалавриатэз йылпумъя. Гурт ваньбурлэсь сиён-юон поттон удысъя ӧнер басьтоз. Пияшлы сыӵе ӧнерен каре но интыяськыны луэ, но со гуртэ бертон мылкыдын улэ. Мон шуысал, гуртын каньылгес но улын. Малы ке шуоно, отын аслад пудо-животэд вань, ваньзэ ачид лэсьтӥськод, сӥлед но, йӧлыд но. Нянь но озьы ик пыжыны можно пизектыса. Ну, гуртын улын каньылгес. Но ваньмыз ик егитъёс улонзэс гурт удысэн герӟаны уг малпало. Тросэз гурт возёсъя академиез йылпумъяса но мукет удысэ ужаны интыясько. Туннэ гуртын калык ӧвӧл, кинлы ке ужано. Соин ик туннэ ми люкаським учкыны, кыӵе вань проблемаос та ужын и маин со проблемаосты лябытоно. Кызьы пусъемын вал конференциын, Россиын арлы быдэ 28 сюрс егит нылъёс но пиос гурт удысъя вылӥ образование басьто. Отысь куиньмосэз гинэ улонзэ агропромогъетэн герӟа. Ӧнерчиос чакламъя, со удысын уждун ичи луэмен, дышетсконниез йылпумъяса бертэмъёслы саклык висъямтэен но огъя гуртлэн мерлыко азинскеменыз герӟаськемын. Югдурез умой пала берыктон вылысь берло аръёсы пӧртэм ужрадъёс нуисько. Но гуртысь потэмъёс пӧлысь ваньмыз ик гуртэ берытскыны уг дырто. Конференциын гурт ӧнерчиосты дасянъя кластер кылдытон сярысь вераськон ӝутӥзы. Кулэ ӵош ужаны. Не только милям академиямы, шуом, не только Министерство сельского хозяйства. Татчы кыскыны кулэ школаосты но, гуртын ужась школаосты. Собере кыскыны кулэ гуртын ужась предприятиосты, организациосты. И вот соосты ваньзэ огазе ке быгатӥмы люканы, ну, шуомы, сое агрокластер. И ӵош ужаса, малпаськом, пайдаез уногес луоз. Егит ӧнерчиосты гурт удысэ кысконъя ӵектон-дэмланъёс конференцилэн резолюцияз пыртэмын. Соос вылэ пыкиськыса, кадръёсын ужзэ азьланьтоз элькунысь гурт возёсъя но сиён-юонъя министерство. Юргис Алексеев, Андрей Бусыгин, «Мынам Удмуртие» телеканал. Лулчеберет удысысь иворен азьланьтом. 19-тӥ оштолэзе Ижкарын егит удмурт суредасьлэн Чудья Женилэн, Евгений Бикузинлэн, адӟытонэз усьтӥськоз. Алнаш ёросысь Азамат гуртын вордӥськем усточи куинь ар талэсь азьло йылпумъяз Удмурт кун университетэз. Со трос пол ини пыриськылӥз этнофутуризмъя калыккуспо симпозиумъёсы. Тунсыкъяське вунэтэменыз но тодмотэм туалаеныз. Суредаськем сяна, вашкала удмурт но туала электрон крезьгуран удыс бордын тырше. Алнаш ёросын удмурт кыллэсь данлыксэ юнматон борды басьтӥськизы. Ёрос центрысь шоръёзо школаысь удмурт кылъя классэз висъетэз но озьы ик пиналъёсты быдэс дышетсконни понна адӟем карымон лэсьтыны чакламын. Со сярысь вераськизы туннэ «Удмурт кенеш» огазеяськонлэн Алнаш ёросысь ёзэтэзлэн паськытатэм кенешаз. Алнаш средней шоръёзо школаын со удмурт классмы кыӵе ке элитной, престижный класс мед луоз. И соин ик ёрос кивалтӥсьёсмы дэмламен потӥзы та удмурт класслы лэсьтыны полностью евроремонт, мультимедийной оборудованиен, чтоб та кабинет соответствовать кароз вань современной требованиослы. И сётыны татчы самой зол дышетӥсьёссэ, малы ке шуоно, анай-атайёс быръё дышетӥсез нырысетӥ классын. Тодады вайытӥськом, ӵуказе шаерамы Бадӟым удмурт диктант ортчоз. «Мынам Удмуртие» телерадиокомпания витетӥ арзэ ини шонер гожъяськонлы сӥзем акци радъя. Меӵак эфирын текст лыдӟон кутскоз 15 часын. Со сяна мылкыд карисьёсты витё Удмурт кун университетын 11 часлы, озьы ик Ижкарысь журналистъёслэн огазеяськонзылэн коркаяз, Пастухов нимо урамысь 13 номеро юртын. Диктантлэн текстэз туэ сӥземын калык художниклы Семён Виноградовлы, нош текстлэн авторез — калык писатель Василий Ванюшев. Ижкарын тужгес усто нылпи садъёсты быръизы. Со понна анай-атайёс пӧлын СМС пыр куара сётон радъямын вал. Отчы 16 сюрс пала адями пыриськиз. Соос кӧня ке юанъёслы валэктонъёс сётӥзы. Вожвылъяськонэ пыриськем одӥгаз нылпи учреждение вуылӥз Юлия Александрова. Шоркарысь 102 номеро нылпи сад Индустрия ёросысь 48 учреждениос пӧлысь 20 устоосыз пӧлы пыриз. Вормисьёс пӧлын ӧвӧл, но покчи нылпиосын ужасьёс шумпотэмзэс уг вато. Мон понна со туж умой, наверно, потому что ми садикмы расположиться каремын на окраине города, шуэм сямен, нюлэс пӧлын улӥськом, мон ваньмызлы верасько, соин ик туж умой результат. Нылпи садэ 160-лэсь ятыр пиналъёс ветло. Куриськисьёс али но трос. Артэ угось столичный микрорайон ӝутӥське. 12 кузя воспитательёс, укмысэз вылӥ тодон-валанэн, куинез али дышетско. Любовь Яковлева удысын 30 ар ӵоже. Для меня это, можно сказать, мой дом родной. Я неделю, я дома о работе думаю, тут я прихожу, опять всё о детях, только, то есть о домашних делах даже забываю абсолютно. То есть всё только для садика. Покчиос понна но нылпи сад анай-атай юртсы кадь. Воспитательёс сюлмасько, тодон-валан басьтэм сяна, соос ог-огенызы эшъяськыны но мед быгатозы. Мукет ужъёсы но пыриськыны ӧнерчиос дыр шедьто. В Индустриальном районе проходит конкурс среди воспитателей детских садов. Называется «Формула красоты». Вот, там участвуем. У нас из садика три человека участвовали. Чеберлык дуннеен кузёяське, шуо. Нош та нылпи садын кузёясько капчи мылкыд но пальпотон. Соосты кузьмало нылпиослы. Соос мумы-бубыосын кусып но тупатыны юртто. Просто ӵемгес мыняны кулэ, подход шедьтыны кулэ. Ог-огдэ гажан бордысь тросэз потэ, уката ик нылпи коллективын. Со бордысь ик азинсконъёс но пото. Нылпи сад кӧня ке ар талэсь азьло рейтингын туж улӥын вал ке, табере со огсыр ужась учреждениос пӧлын. Юлия Александрова, Максим Кузнецов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Гербер но Сабантуй шулдыръяськонъёсты ортчытон нуналъёс воштэмын, ивортӥз туннэ йӧскалык политикая министерство. Арысь аре элькун Гербер инвожолэн куинетӥ кӧснуналаз ортчылэ, нош туэ со Тройча праздникен тупа, 18-тӥ инвожое. Соин элькун тӧро Александр Соловьёв ужрадлэсь нуналзэ воштыны куриз. Озьы туэ Гербер шулдыръяськон 25-тӥ инвожое Сюмси ёросысь Кобъя гуртын ортчоз. Соин валче бигеръёслэн Сабантуй йӧскалык праздниксы 25-тӥсь 18-тӥ числолы выжтэмын. Ортчоз со Вотка карын. Таин ваньмыз. Азьпалан шутэтскон нуналъёс пайдаё но тунсыко ортчытыны соосты сӥзиськом. Ӟеч луэ.